Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siza nentetha ke phuma pha kuKhali Ben Yusuf ongumqeqeshi weqela ke leKaizer Chiefs ke ethetha malunga nemeko ethenzeka pha xa bebedlala pha umdlalo weCAF Champions League pha eDRC eCongo. Uthi ke uBen Yusuf eyona nto ke ingummangaliso othe bona bayiqwalasela pha beliqela ke leKaizer Chiefs lokubana ke indlela la team yenze ngakhona uqale ke wakhalazela into yeground. Uthi ground le kangebeko ke conditions eziright, uthi ithande ukuba bhida. Yiyo laa nto ke ke ndayiqonda ke thina ke xa sisiva kuthiwa laa team ithe ibasa kwiground eDipi Mazembe. Leyayo iground yasibeka ke sizathu sebala layo, kodwa umbuzo umile uba bekutheni na izibase kwiground yeDipi Mazembe. Wadlula ke lapho ke uBen Yusuf wathetha nokubana ke uthe xa kudliwa pha ehotele kwacaba ke iiplayers ezi-5 zeKaizer Chiefs ke ziye zaneproblem ke zisu, ezinye zavomitha. Uthi nje bekunzima ukrokrela into yokubana ke ikhona into erongo ibisekudleni. Uthi ke iiplayers ke ziye zavomitha, ezinye zihambisa. Uthi kodwa konke phantsi kwezo meko zinjalo zikwazile iiplayers zakhe into yokubana ke zilwe zenza sure into yokubana ziyabuya nedraw. Uthi yena uqhwaba izandla kakhulu ngendlela ngeemeko bebephila phantsi kwazo pha eDRC, kodwa iiplayers zeKaizer Chiefs zikwazile ukulwa zibuye nedraw zingabethwanga pha kwela lizwe ke laseDRC. Ngamazwi ke lawo nentetho ephuma pha ke kumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs umnumzana ke uBen Khali Yusuf esitsho kumfana omdala esithi ke ziimeko abajongene nazo ke abanye abadlali ke baye banengxaki yezisu. Udatha balathi iiplayers eziyi-5 zizanengxaki yezisu ke kwacaba ziyavomitha, ezinye ke ziyahambisa. Kusho ukuthi ke ukroka into yokubana ikhona into ibirongo pha ekudleni, kodwa uthi ke kodwa phantsi kwezo meko bakwazile ke abafana bakhe ukufayitha, balwe benze sure into yokubana akho nqaku lingenayo, baze nedraw apha eMzantsi Afrika. Uthi ke ewe ke amathuba watholile ke akazuphika nto, amanye abakwazanga ukuwasebenzisa. Ezinye players ke ziwaphosile ke amathuba beziwafumana mhlawumbi loo mathuba ayithatha iKaizer Chiefs ke ayiphumelelisa, kodwa ke abadlali bakhe uthi ke amanye amathuba bawayekile, amathuba bawafumene kulaa mdlalo lowo, akaphiki into. iKaizer Chiefs izamile, kodwa ke uthi yena ke engumqeqeshi into ayibulelayo into yokubana abadlali bakhe phantsi kwemeko ebezibona phaa kwelaa lizwe ke laseDRC bebekulo, uthi ubulela into yokubana ke abadlali bakhe bakwazile ukulwa babuye ke nedraw. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshoni into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.